Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersikap tegas terhadap para istrinya. Perhatikan hadits yang dikisahkan oleh Al-Imam Muslim rahimahullahu dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Berikut ini: Dakhala Abu Bakr yasta'dhinu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam فوجد الناس جلوسا ببابه لم يؤذن لأحد منهم. قال: فأذن لأبي بكر فدخل، ثم أقبل عمر فاستأذن فأذن له فوجد النبي صلى الله عليه وسلم جالسا حوله نساؤه واجما ساكتا. قال: فقال: لا أقولن شيئا أضحك النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: يا رسول الله لو رأيت بنت خارجة سألتني النفقة فقمت إليها فوجأت عنقها فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: هن حولي كما ترى يسألنني النفقة. فقام أبو بكر إلى عائشة يجأ عنقها، فقام عمر إلى حفصة يجأ عنقها، كلاهما يقول: تسألن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ليس عنده. فقلنا: والله لا نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا أبدا ليس عنده. ثم اعتزلهن شهرا أو 29 ثم نزلت عليه هذه الآية: يا أيها النبي قل لأزواجك حتى بلغ للمحسنات منكن أجرا عظيما. قال: فبدأ بعائشة فقال: يا عائشة إني أريد أن أعرض عليك أمرا أحب أن لا تعجلي فيه حتى تستشيري أبويك. قالت: وما هو يا رسول الله؟ فتلا عليها الآية. قالت: أفيك يا رسول الله أستشير أبوي، بل أختار الله ورسوله والدار الآخرة، وأسألك أن لا تخبر امرأة من نسائك بالذي قلت. قال: لا تسألني امرأة منهن إلا أخبرتها. إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني معلما ميسرا. Yang artinya, suatu ketika Abu Bakar pernah meminta izin kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memasuki rumah beliau, dan dia mendapati beberapa orang sedang duduk di depan pintu rumah beliau dan tidak satu pun dari mereka yang diizinkan masuk. Dia berkata, lalu Abu Bakar pun diizinkan masuk, maka dia pun masuk ke rumah beliau. Setelah itu Umar datang dan meminta izin, dan dia pun diizinkan masuk. Di dalam rumah Umar mendapati Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk, dan di sekeliling beliau nampak istri-istri beliau sedang terdiam dan bersedih. Ia berkata, lalu Umar berkata, sungguh saya akan mengucapkan satu perkataan yang dapat membuat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa. Dia berkata, wahai Rasulullah, jika engkau melihat anak perempuan Kharijah meminta nafkah berlebihan kepadaku, niscaya akan saya hadapi dia dan saya pukul tengkuknya. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun tertawa seraya berkata, mereka semua ada di sekelilingku, seperti yang kau lihat mereka semua sedang meminta nafkah lebih dariku. Maka Abu Bakar pun segera berdiri menghampiri Aisyah dan memukulnya. Demikian juga dengan Umar, dia berdiri menghampiri Hafsah dan memukulnya. Lantas keduanya berkata, mengapa kalian meminta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sesuatu yang tidak dimilikinya? Lalu keduanya menjawab, demi Allah, kami tidak akan meminta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sesuatu yang tidak dimilikinya. Lalu beliau beruzlah dari mereka selama sebulan atau selama 29 hari. Wahai Nabi, katakanlah kepada istri-istrimu sampai firman-Nya, bagi orang-orang yang baik di antara kalian pahala yang besar. Al-Ahzab ayat 28 sampai 29. Dia berkata, beliau memulainya dari Aisyah. Beliau berkata kepadanya, wahai Aisyah, sesungguhnya saya hendak menawarkan suatu perkara kepadamu, dan saya harap kamu tidak tergesa-gesa dalam memutuskannya hingga kamu meminta persetujuan dari kedua orang tuamu. Aisyah berkata, apa itu wahai Rasulullah? Maka beliau pun membacakan ayat tersebut di atas kepadanya. Aisyah berkata, apakah terhadap Anda saya mesti meminta persetujuan kepada orang tuaku?
Tidak, bahkan saya lebih memilih Allah, Rasulnya dan hari akhir, dan saya mohon kepada anda untuk tidak memberitahukan pernyataanku ini kepada istri-istrimu yang lain. Beliau menjawab, tidaklah salah seorang di antara mereka meminta hal itu kepadaku, kecuali saya pasti memberitahukan hal ini kepadanya. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mengutusku untuk memaksa orang atau menjerumuskannya, akan tetapi Dia mengutusku sebagai seorang pengajar dan orang memudahkan urusan. Hadits riwayat Muslim nomor 2703. Sahabat beriman, terutama para istri, bersikaplah yang baik terhadap suamimu. Sungguh, neraka dan surgamu ada padanya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Fanzuri aina anti minhu, fa innama huwa jannatuki wa naruk," yang artinya, lihatlah di mana keberadaanmu dalam pergaulanmu dengan suamimu, karena suamimu adalah surga dan nerakamu. Hadits riwayat Ahmad. Wallahu a'lam bisyawab. Nadia Nanda di sini. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.